APSLC anita je ai kata rapan ini ibu kantung ke raya nang ini ngaluke soitan je apotsi tarbiat hai dan kepajok ibu ke kemang ini tuan ko patumi hamre rong tame bisnong boy thalang so MLA lupsing teror kain ini eson kacopai yang nambah rok si Chris yang lihat non letes ke karbi Christian tumbanan ke electoral roll long ter amen tan aji pai non letes nulu ke nungge gitu langsung opangan ke boleh sarkol bisa doang pun dek kota ho kampur pun dek kota ho gulangan pun dek kota ho apa kita nggak betai ini apa tuh ayok si son Chris yang lo tuh mi MLA kai Kadom Nelly Samson Teron APHLC Legal Cell Secretary Ahin Pen Ake Hai Horen Singh B Aphan Lamvoy Ki P Kang Tung Gela Hello Ake Hai Sir Jai Kathar Aphan Langli Karbok Alam Thea Puthak Sinili MP Ake Hai Phan Lamvoy Pingtung Athema Alangli Kipu APHLC amai pu ke hai jai ka thara ningar loke soitan sidu soitan hei lapen rata thengnu kachepaklang mate kacheparjan ke arna mason pu seta hi ge komalo aprang si rata tumda chini nangji lapen hi iya kam kumalo ke claim halata ratum chini nahi non BJP a government atum ke claim ke dam rata tum chini bomlo expose bomlo lapen thega theglong bomlo lapen hi iya kam ke claim ke MP Horen Singh Beban masih ke chenglo athe alangli tum ke do silong ri kyap ta ke jor ke lapen alangli tuma government ke do bom hosi langpi dihangi bank da jordet loke pavidet loke lancho takali alang a duty made alang arpu ke kopilo MP bulotang te parliament long a member lo alang ke claim ke dam nahi bang ke hembrek ke hang dunang ji halada lapen constitution long copy ma provision ke do halada alang li lang peme pensi halada lam ning je do nahi non ke session do po session along thang alam da ning je don de kaning je do ning ga mo ke bang we lam MOS mentulo implement po hala ke heno IMOS Banglada hala accord ateng 6 schedule mentu loka amendment popo lahai si charge dunji alang inut MP bulotang te alang speech arjudam lo bulote osumar a hijeban we a speech asonde kaning je alang a quality kave ong third class fourth class MP bule tum punam de cho aho kalam no labangai osumar pele pangbade sida hinone apong lo alangli lam kaning je lapen meeting long seda athon ro re lam se kaita ning je gaditi lasi alangli phan nilihin bentame binram lo alangli hi ibu ki puke lage matha pame pen se alangli ning je ne polo hi iya tum ke mesen kam claim ke itum pangbadam sna chini kado beta constitution alam ke than रात अपन के पचिनी अलाम के थान ले जोंग से ही पोलोतांग ते अलांग तुम के पचो बाय हेक्टिक करप्शन हेक्टिक के क्लेम तंका के चो रात तंका के चो लाचा तकली हेम्प्रे का फरमान बेन रात अपना दुकान होय ट्रेन रिजर्व पो दिल्ली दम्पो अम्मो के बांगवे जंतर मंतर लोंग रिली पहांग नाम जोपो alang thang kam da a responsible ma chini ne la se la son ke quality MP lo ma de ko pilo ratum chini nang ji la pen
opposition party phanle karju nei gali nang tum ruling atum nangle tum ruling atum copy a role lo ke play nei hala nangle tum charju de tha prangsi constitution a teng copy lo nangle tum man empowerment nang ipi jakong nang ipi constitution pen pilo empower ke hala bang nang tum chilang tha Indiana constitution long 244A pinia ni nang li ningje don hailo ma alada lam thesi da nang li ningje don dei alada lake nang li tum ruling tum ke fail lo lake nang li tum responsible ka chini ne lo ruling tum pulotang de nang li tum long sinon jakong dolo nang li tum central center tame state tame apendak district tame BJP tum si ke chari lo tang de kopia pos nang li tum implement on de lo 244A kipi na ya tum lo nang li tum kopia pon nang li ningje a heda no na bangke nang li tum along si jakong dok kok boy phit tame ke blame ke APHLC fan are APHLC tum ke godak council tai ni la udam lo pulo tang te ni tum non se che song mom lang dak si dang ni tum ni le tum fan ko pisdang put kurong la nang le tum e thang ko son charju tha lage lasi nilihin banang pudunji puke nangli inut MP bulotang te hala nangli lam the kaningje rada hong jailong kaningje bang hala standard bang maintain chetha koson hosi ko pusona lam kaningje nei ma hala nangli maintain tha lapen isineli naga pakeng dun kang tung la lo nangli inut MP bulotang te hala gutkha ke cho kowe ke cho mangka nangli chodet puseta rada hong jailong bang choche dia sigeme rada tum nangkel lang don da therak me lage nili puchot kali kapre tum da nangli phanang che than jolo jota me he nangli ke sang ho da son chori po phangli jota me nangli chodiat po ahor mu pulang te seta me non rada hong jailong meeting along son son nangli gut khai ngom bok ke di ho nangli phanang ke lang don ta me inut MP bu ta me amana be dia da son nang nak lo la bang ke lasi labang nangli cipakeng ikha lapen nangli tum ke claim nai ke lahelo constitution nang pi det api det ki maron along jakong nang pi det api tanangli tum constitution ke langle kapuri he lapen ke thek ke lage therak me mi alam lage MP pulang te arol thepi parliament long constitution MNG pulang te ake no aron itum phan na MNG pulang te halada ke khang do nai da lata sinang li ar pulo da nona son ele tuma phan ake me alo ake me aron nang jok dunji pusda ke deng no nai sta nang li ben se deng na po parliament long dang de lahai mangke claim clip pinsi la kai ta lai APHLC fan ke bok lok APHLC tum si ruling puchon de chok hela ta thangala me sida me nangle tum si ruling lo nangle tum lo si jakong do lo nangle tum long si ke claim ona jakong ka do be da doyat lo hempre ke pinaya jakong ta me nangle tum long si do lo nangle tum si ke chari tam de lo ka state central anda before take there la si nangle lam kaning je bang hi ida ho kopina ken sara pida ho pu jayega tharpan kar boke di ho lake udang lo te hala osud hi jeven ve tuma alon rek ta delo nangli no MP pulo tangte la sinangli hala lam kaning je bang alam the bang a standard bang che maintain che tha la lo te di ho nangli nut MP da me aman long thuji stala so teng si dam bom lang pulo tang te di ho rada hong jai long ke onang li phan ga dim da be de jibon basini li matha dam kasi nilihin man kachoning ri bangala hen lo nang li ar poteng pen arol chipli pemenon constitution ateng nang li phan jakong nang pi ateng MP ajakong the ta na posi la constitution along kopi ma ke tok 244A pen chenglok apena son hadak inglong khe phan scheme pen chenglok development a sai claim non
lalo te rat tame nang li phanang rothuji lapen is son bangka nang li chichini nang ji MP polotang te MLA phanda themulo CM phanda themulo nang li member of parliament butang de loge nang li dak Karbi Anglong wang pola CM adung todun hop ke dio lada chilon le nang li status bang cementen ikhalada nang li sike japo nang ji MLA tum phanda MAC EM CM phanda nang li sike japo nai ladak wang po CM komanya EM along todun hop po lage nilitum nangkilang no natumanda me therak me alam lagi kasi nang li cepakeng ponik thabusi chuning ri pono nilihin penta lapen non coach bihar phanda me itum non present me tum thaglong lo hadakta union territory people laso puthak nang li parliament long lam ning je dunik tha karbiang lo farman NCL farman 244A 1969 na ningkan pelo constitution long provision la ke jok dun la si kopia pot karbiang long aparman la penensil abaha phan aparman phan kopia pot pinianian da 244A implement me der lo pu speaker thengno nang li ningje dun tha non bang ko sakhe tom phan ke bang union territory people hala hala nang li concentrate non ladak ke nang li lason alam kaning je pe na jok sinang li political benefit puke rata tumke non nge lulelu karbiarat inglong arat tumke non ke reset lo lapen BJP aphan ke lasoting sidobom lang polotang te karbiang long arat ke prapjin pen BJP aphan ke ladak pen ke 100% all clear mate BJP aphan ke dak karbiang long pen ke karko pula bangke nasa kero pilo nangli phanda me nilihin pen chuning rilo kasi constitution ateng pele nangli seme ke deng ateng pele rata phanda claim ignore tapen ki duk kila arat doan phanda me nangli kipinang ji ason doan stame lang ponon plak vi plak bong abidat pen lapen kang hon kang jinso pele nangli kam claim ignore nilihin pen lapon si nangli phan pani pachini cholo kadom